na advocate nna ke ntate nka be se ke gutla ke a ya re tla be se le dua tla le babedi ai ke le tlotse le monsela bele ke bona ka tlotse sa go nta ntate o na le maikutlo di mataba ena ya hore ka mane ka parlamenteng ho ile wa tsotla taba ya hore kapo e ntleng ke lekala ke go taba ena e na iteng ka lekaleng lane la ntate Rakuane e boela e bile teng hape le ka parlamenteng ka mona hore atjhe ke hore lebollo kapa babolli ba ke ba tshehetse ka ditjhelete tabeng ena ya bona ya moetlo ako o tshwaela di matabana go utlwa gore na wa itshetsa kapa o hanana le yona le ngwana haeba wa itshetsa o itshetsa ka le reng enta tabena ke itshetsa ho bothata bo teng ka go setjhaba sa rona sa Basotho ke hore boholo ba batho ha ba itsebe ba bang ba se ba hahlametswe ke ditumelo ditlwaelo le meetlo ya baditjhaba hoo ba seng ba fihlile boemong ba hore ba ya imena e le bana mme ba nyonya seo Bosotho e leng sona mme taba ena ntate ke taba ya bohlokwa haholo eo re lokelang hore re le setjhaba re bone hore re kgutlela metheong hantle moo naha ya Lesotho e neng e futhumalletse batho bohle ba phelang ho yona a monyane a hlompha moholo a moholo a hlompha monyane dintho di ntse di dutse madulong a tsona mme taba eno ya hore ho tshehetswe mephato ka tjhelete e hlile ke taba eo ke e tshehetsang haholo e tlo thusa ka ntaba e ha o tshehetsa mephato ka tjhelete taba ena ha e no fella moo e tla ba hore e be e fihle mane moo re bileng re bang le molao wa parlamente oo motheo wa ona e tla be le molao o theilweng hodima maikutlo a babolli re tsebe ho tseba hore na re tsamaya methating efeng ha re lokela hore re sebetse ditaba tse amang baboedi jwalo fela ka ha ke etse mohlala ho na le molao wa sesole o tlang ho fumana hore wa ona sesole ditaba tse ngata tsa ona di ngotswe empa mane le mane ho na le moo melao ena e ntse ba tla e tshwana e kang mohlala motho a mong le ska ba lehlaba phiyo motho a mong le ska ba sebedisa molao jwalo jwalo empa o tla fumana hore babolli ha jwale ba sa kotetswe ka rona ha ena ka hore moo molli a entseng ditaba tse sa amoheleng ka mobolli ena o balehela sepoleseng ya matsohong a batho ba sa bollang a sa batle hore a ka kgutlisetswe mane mo e leng go tla ka botswa dipotso tsa hona motheo wa kwetliso ya hae le ho tswa ha hae na hore e be motho wa maitshwaro wa jwalo na ntate ke hore le bana ba lo bolla ba fumane dihlapiso le ka ba ya sekolong ba fumane dihlapiso ka ba ya sekolong metheo e tsitsitse hantle o tla qala o bona hore ha sebakeng seno seo morena wa sehlooho wa teng e leng wa mmui jwale e ba o dula fatshe le komiti ya hae kapa lekgotla la hae le laolang ditaba tsa lebollo bono a laela hore thota eno lemong sena ha e lale ya lengwa o tla qala ho bona ha o sa be le kwatipana fela Lesotho mona e lalang ntate Teanye re ntse re nkile advocate tje o ntse morena Mamonyela mo hokela hona ho yena mono a ka re homo le yena re ntse re tswela pele ka nqe advocate re ntse re na le wena ntate re ntse re utlwa ditaba tsena empa fela morena Mamonyela a batla hore a ka o botse le yena jwale ka baithuti fela ditlhoko haeba e mongwe ile tla ba fumane tjhelete ya e lefellang sekolo fees seno sa Thabeng e mong a fuwa e tla reka dikobo di ditopo ha gutla jwalo advocate ewa ntate Teanye ha ke utlwe ka kwano ntate gona tseo ka
ema jwalo fela advocate o eme jwalo ska wa kwala o eme jwalo skibe wa kwala o eme jwalo skibe wa kwala fitletse da ditanya khutlile o eme jwalo fela skibe wa kwala mohala wa hawa advocate re tlo uka wana ebe o tla ukana mona advocate du teng ngwana jwale o potla kena go ska ba re si mogala wa monya le yena a eme jwale re ha ntsa eme jwale fela ke fetisa papa tsena ka mona o se ke wa kwala mogala wa monya o eme jwalo kyak Moriana wa allergy batho ba bangata ba tshwengwa ke ho ingwanya ho thimula ho hlehletsa mahlo a botsikinyana ba bang ba rutulohile mmele ekare ba tshwetswe ke noha ya metsi atamela pitseng ya ditutla le ho thusa pitsa ya ditutla e thibela le ho fedisa di-allergy ka mefutafuta potlakela pitseng ya ditutla o tsebe ho natefelwa ke dikgwedi tsohle tsa ngwana ke bolela ho thwasa lehlabula le ho etla le maria pitseng ya ditutla ke bophelong bo botle ho bohle ka nako tsohle naletanye balukile ke ngwana wa monya ke yana le yana advocate advocate mulati ntate ke bara go tsena sekolo ke utlwe hantle ntate yanda ke talebo ho na le dikomiti tikolohong ena e ka masebu ya Matieng komiti teng e kgolo bono Matieng e laolang ditaba tsena tsa lebollo mme o tla fumana hore e meng ya mesebetsi e teng mono ho hore ho be le moifo o tswang o ntshwang ke komiti ya lebollo wa banna le basadi ba bolotseng ba hlwelang dibaka tse ngata tseo ho boloditsweng ho tsona banna le basadi ho netefatsa le ho hlahloba hore ditaba di ntse di tswela pele ka tsela e nepahetseng ho dibupuwe molao toka le kgotso jwalo fela ka moo ho ntseng ho ba le bahlahlobi ba dikolong tse kang tsa mathomo ho ya ho tse mahareng le tse phahameng mme batho ba etsa tshebetso eno hangata ba sa lefuwe e ba taba fela ya Basotho ba boulellang taba ena ya polotso ya batho ho lefellwang ho tla lefe wena o ditse gore ho lefe batho ba hlahlobang tsa dikomiti tse hlahlobang taba ya ho jwalo sekolo mmoho le ditshebetso tse ding tsa bohlokwa tseo seng ho bonala di ba boima empa jwale ho hlokomeleha hore taba ya lebollo le ho bolotsa ke karolo ya bophelo ba Basotho eo e tlang ho ba le rona dinako le dilemo tse tlang tse ngata ha ke boele ke fetele pejana hona jwale tjena ho na le taba ya hore ebe dibakeng tse dimmuso ba le kgulano e amanang le hore na ho ba le paballeho ya naha mona moo e leng dibakeng tseo ho tla bo ho rwallwa ka thata ho tsona hobane ho boloditswe ntate Taso Malobanye mofu o ne a se a itlhonne pele a bile a la ka fuwa le dikgau tsa hore ebe yena o na bile a lokisa hore ha ile a bolotsa selemong sena selemo se hlahlamang a kene kgabong ya temo ya difate ka mokgomatla hoba lemo se hlahlamang ha bolotsa hape o tla be se ho rwallwa sebakeng seno seo a neng a sebeletsa ho sona karolo tse kang tseno di ntse di hloka le tsona di be le botshehetsi ka ditjhelete ho tlo be bobebe hobe le taba yona ena fela ya hore na dibaka tse hlwaelwang ho etsa tshebetso ya lebollo e ba dibaka tsa mofuta ofe di lokiswa jwang hore tikoloho le yona e dule e ntse e sireletsehile e le hore taba ena e nolofalle bohle ba bolotseng le ba sa bollang hore e natefele bohle hobane setjhaba se ba le tshebedisano mme o tla fumana hore ntle nngwe ho sontso ba le moo ba le dikgulano hobane o tla fumana hore ntle nngwe diqholotso tse ding tse seng di ba teng e ba tsona tseno tsa paballo ya tikoloho le hona ho fokolwa ha ditjhelete
nna taba e bolela hore molao o tla kenyeletsa hore o ka ba motho a tla phatsa motho a sa phatsang form 5 sa phatsang diyunibesithi gore motho a se ka ba a tlohela sekolo a ya lebollong ya ha a kgutla mo merese ba monnang teng a tsamaya fela mo a qete sekolo sa hae sa high school pele le ona ka bollang nna e ka kenyeletsa fela setlolo ha e ka ya tlamelwa ka sebopeho seno e ka ba ntho e ntle haholo hobane motheong wa lebollo e ne e le ho ntlafatsa setjhaba ho feta hore setjhaba se seke sa ntlafala mme e ka ba karolo e nngwe le yona e ka ananelehang hantle hobane le ha jwale ha re buang tate ho ntse ho sena boalusi bo botle hantle ba hore ho seke wa bolotswa le bana ba dilemong tse ka tlase mme mo e ho qalo ka hore ho bolotswe ma-form 5 a pasitseng pele jwale motho ya jwale boemong bo jwalo e be le hona ho ka etswang jwalo kapa ho qalo ka etseng ka e ya ho lefa pele ho ntse ya bana batho ba siya dikolo ba siya mabaka ba bang ba balehela ka moo ha ba entse ditlholo tsa molao chestu eno a ke tsietse ha ona motho ya phetseng hantle ya ka lakatsa motho etsa bobi e ka ba ntlha ya bohlokwa ha e reruwe ya ba ya ananelwa ke batho kaofela ba nang le goba bohadi hore ha re ke re fetole mawa goba mehla e fetohile batho ba bolle ba ntshetse pele ditsebo tse tlang ho ba dumella le ho ba nolofatsa hore ka nqane ho bolla ba nolofallwe ke ho phela le ho iphedisa ya o qetela ntate ke ya hore mo ditjhelete tsa setjhaba di sebetsang teng jwalo ka ha o tseba accountant general le auditor general le parlamente ka dikomiti tsa yona ba lokela ho ba le lelitso hodima tshebediso eno e tla kgotsa ka e leng hobane e tla be le tjhelete ya batho ba bolotseng le ba sa bollang taba ena e bonolo hobane a ke jwale ho tla tshwanela ho etswe ditlaleho tsa tshebediso ya tjhelete ho jwalo sekolo ko re ke etsa mohlala wa hore ho kile ba etsahala hore mohalesiku mane ho fumane hore bana ba kula moo mme ba tshwanela hore ba tlohe moo ba iswe sepetlele mohalesiku dithelevishene ne di ka kena mothating mono ha ba ka e gopola tabeng ke dilemonyana tsa kgajana jwale ditaba tsa mophato ke ditaba tsa beng ba tsona na ha o bitsa tjhelete ya parlamente hore e tlo kena moo ha se moo ditaba tse ding tsa lebollo di tla tshwanela hore di ngolwe ditokomaneng tse tla balwa ke parlamente mme re tsebale hore tjhelete ya setjhaba e sebedisitswe hantle solo lebollo ditaba tsa lona di bonolo ho na le karolo e etsetswang mona hae re e bona batho ho tloha ka nako eo ho phatswang ba qacha ba e ka thabeng ho lo etswa karolo e nngwe e sa etsetsweng kwano hae ba kgutle ka thabeng ba tlo qetela hae mona ba se ba ithoka e le makolwane ditaba tseno ho di laola le ho di sebetsa e ke ya eba bothata hobane ka hare ho parlamente yona ena ya ha jwale ha ke ne ke bala lenane ke fihlile ka hodimo ho 15 la batho ba nang le goba bohadi bao ho sa tlo re thatafalla ka le setjhaba hore ho be le batho ba etsang mesebetsi e mengata e fapakaneng ho latela hona tlhokeho ya mabaka a bophelo na a jwang empa gape yana ke go dira setšhaba ka go fela yona ya re beng ba tšhelete ba batla go tseba gona tšhelete ya bone e sebedisewang tšhe ya go qetela ntate ke ena ya pasi ena ya taba e ya gore re ka tetse ka tšhelete tsa gona e ka kenyeletsa le gore go se a gwallelwa monna le mong fela moo pasi ya setšhaba taba ena setolo bolo ka ha ditlwaelo le mekgwa di fetolwa ho latela dikomiti tse tliswang ke phetoho ya dinako e ka shejwa le yona hore na e ka nolofala ha e ka boetse ya shejwa ka leihlo la mofuta ofeng empa ke mpe di bontsha ntate hore ntlha e bonolo ke ene e kgutshwaneng ka ka etsa mohlala ka yona gona wele tjena o ka wa botsa motho hore na sesole sena sa Lesotho se reka ditulo ho mang le disebediswa tse ding
o tla fumana hore ha se batho bohle ba nang le tokelo ya ho tseba taba tsena empa ho na le mokgwa o di sebetswang ka teng o nang le pona letho le hona mane mo ho kwetlelwang hona teng ke sebaka seo se tshireletsehileng re tsebang fela hore ke setibing empa hore o tlo fihlelle mane mo ho bolokuweng ditaba tseo ka tshwanelo di lokelang ho bolokwa ka sesona ha se bohle ba ka ya bong ntle le ba kgethetsweng ho fihla bong taba e tshwanang e tla sebetsa lona ka mona ka lebollong le mogala monyana dale tanye na de le will advocate dihlele ka moso montshe pele ga bolelela nako na de tanye montshe e tjai kwe tla ya fumana ha e hlatswa madi e hlekisa ka go methapo ya madi tla o thusa go kgathatswa ke seswa lenyoko o kgathatswa ke leleta o tsekela o tsamaya o forafora ya fumana o hle mo rekisa meriana ka gare go naga ya Lesotho re ingena le tianye ba e fulletse ka ofela